Howdy und tschüss, wieder zu Planet Crafter. Ja, so, mir müssen immer noch Ding finden. Wie heißt's jetzt? Pilzsamen. Aber jetzt bauen mer uns erst mal noch en Schrank her fürs Schwefelzeug. So, Essen nehmen mer mit, Wasser nehmen mer mit. Das nehmen mer net mit, das brauchen mer net. Ja, das tun mer außer, und dann das Magnesium noch außer. Bäm. Okay, also zwei Essen, zwei das, zwei das. Okay. Was ist das? 300er. Gut, gut, gut. Schauen mer mal kurz da. Oh, 46 % haben mer da schon. Oh, Biomasse, da ballert's richtig jetzt, ne? 15.000 Nanopascal pro Sekunde. Oder? Wärme ist halt jetzt e bissel langsam, gell? Momentan. Fällt mir grad so auf. Was macht denn eigentlich mehr Wärme? Der macht Wärme 25 und der macht Wärme 28. Hey, der braucht bloß en Iridiumstrahl. Ja, das ist auch eine T4-Heizung. Wann wird denn die freigeschalten? Bei 63. Oh, das dauert gar nicht mehr so lang. Das braucht man. Sauerstoff war. Was war Sauerstoff gleich nochmal? Das erzeugt das. Was erzeugt denn da jetzt Sauerstoff bei uns? Das ist der Biodom? Ja. Biodom erntet das. Können mer keine Suppe legen, weil mer kein. Also ich würd sagen, wir bauen mal noch so mindestens. Wir könnten jetzt mal kurz schnell noch, mal kurz schnell, bleibt schnell dran. Wir bauen jetzt schnell zwei Biodome. Dann haben wir noch so ein Kernkraftwerk hier, so ein Zweier. Wenn wir wahrscheinlich vom Strom nicht gelangen werden. Aber wenn wir das haben, dann können wir nämlich easy cheesy einfach alles machen. Weil dann geht's wieder so richtig zack auf zack, Alter. Dann geht's da oben wieder runter an der Anzeige, so wie wir's gern haben. Wir haben ja, seit wir bei den Millionenzahlen haben, haben wir echt langsam geworden. Vom Aufsteigen und so. Und ich möchte jetzt mal wieder, dass es wieder runtergeht, Alter. Jetzt fehlt Titan, Alter. Was ist los, Alter? Okay, was brauchen wir für den Biodom? Schwefeldünger. Was brauchen wir für den Dünger gleich nochmal? Algen und Auberginen. Okay, das müssen wir eigentlich haben. Sortieren wir schnell. Indem wir einräumen. Wenn wir eingeräumt haben, gehen wir schnell auf. Bäm. Da kommt Eisen rein. Ich muss sagen, das mit die Extraktor-Dinger, das ist einfach so genius. So, dann auf, auf, Auberginen. Gut, dass wir da so viel angepflanzt haben, ey. So, dann gehen wir wieder runter. Gehen wir wieder runter. Was brauchen wir noch? Ich weiß schon wieder gar nicht. Ey, ich bin so ein Sieb, Alter, in meinem Kopf. Schwefelalgen. Wir brauchen fürs Biodom zweimal Bakterienprobe auch noch, ne? Wir brauchen richtig viel Zeug. Also wir brauchen jetzt erstmal Algen, aber da sollten wir, glaub ich, genug haben. Das ganze Inventar voll, Alter. So. So. Schwefel brauchen mer. So, mit Schwefel bitte. Oh, das is awwer ganz knapp widder gewesen, ey. Do hab ich widder ganz genau eingesammelt. So, jetzt brauchen mer für das, brauchen mer sechs Wasser. Zwoa. Vier. Sechs. Jetzt brauchen mer noch zwoa Schwefel. Ah, mir brauchen vier Superlegierung. Oh. Brauchen mer vier Superlegierung. Also eins. Eins zu wenig. Momentan noch. Superlegierung. Perfekt. So. Wie schaut das mit dem Strom aus? 45. Der Biodom, wo ich hab, den Zwoaer, der braucht 75. Was? Den müssen mer sowieso noch ein Ding bauen. Drei Uranstäbe. Was brauchen mer für Schwarzpulver widder? Zwoa Schwefel, Iridium. Das haben mer awwer. Iridium. Boah, Alter. Also entweder geht's nur mir so, oder es laggt wirklich irgendwie so ein bissel noch. So, zwoa Schwarzpulver und Iridium. Drei Uranstäbe. Was brauchen mer dann noch? Drei Wasser, okay. Ja, Wasser haben mer momentan widder genug. Drei Uranstäbe. Oh. Haben mer nicht mal übel viel Uranstäbe gehabt? Haben mer die nicht irgendwo hin gehabt? Haben mer doch mal übel viel Uran so dabei gehabt. Da is noch einer. Oh Mann, wo haben mer die hin, du? Da waren mer doch mal irgendwo drinnen, safe. Jetzt muss ich mal kurz überlegen. Uranstäbe. Wo haben mer Uranstäbe hin, du? Da haben mer doch erst mal übel viel gehabt. Ah, ich glaub, ich weiß, was sind. Ich glaub, die sind entweder da hinten. Kann es sein? Oder war das da hinten? Was is da? Da is nix Besonderes drin. Gern mal Wasser. Schauen mer mal kurz da auf hier. Was is da drin? Oh, das is Essen. Ja, natürlich nice. Essen nemm ich alle. Na, da is vielleicht drin. Ah, na, da is gar nix drin. Oh. Das is ja doof. Aber wo war denn das jetzt gleich nochmal? Haben mer doch mal übel viel Uranstäbe mitgenommen gehabt. Die waren aber nicht Ding. Die waren aber nicht Ding, is das Schwefel nochmal? Gibt einfach kee Shroom-Dinger bei uns. Oder is das safe noch irgendwo? Dingens, Alter. Superlegierung. Gib mal her, da los. Oder? Oh, da is e Höhle. Lol. Wieder so e Höhle hinter dem Scheißfall. No way. Jetzt find ich da aa grad en Uranstab. Das brauchen mer nimmer, das brauchen mer. Lol, Alter. Willst mich veräppeln, Alter? Gehst random da eina. Findest einfach e Höhle, Alter. Von der du nicht mal gewusst hast, dass da is, Alter. Lol. Immer mal so denkt, so, ja, es wär eigentlich sinnvoll, wenn da e Höhle wär oder so. Oder logisch, oder? Is einfach e Höhle, oder? Einfach e Höhle versteckt. Was is das? Das hammer da. Aber ich hab mal gemeint, mir hammer irgendwo noch so e Ding gehat. So e Kisten, da wo irgendwie so sechs oder sieben Dinger drin waren. Wenn mir so viel gefunden gehat haben. Mann, Alter, da wo mir vorher grad waren, war das doch net, oder? Ah, das war, ah, ich glaub, ich weiß, wo's is. Ich glaub, das is da hinten bei dem großen, bei dem Ring is das, glaub ich. Da hammer, glaub ich, so viel gefunden gehat. Halt, das is net unser Bass. Das is unser Bass. Das is unser Bass, Bass, Drum, Bass, Bass. Ups, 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 ups. Also Jetpack is schon dermaßen busted, ey. Also wenn man das net hernimmt. Ja, muss so. Jetzt kann ich's net nehmen, aber ich hab kein Platz, Alter. Okay. Okay. So, was brauch ich jetzt? Was brauch ich jetzt für den Biodom? Wo is sie, ne? Ja. Ja, wart mal, das is ja da wurscht, ne? Das is ja wurscht. Hab ich schon ganz vergessen. Ah, die Bakterienproben fehlen mir. Was fehlen mir? Ah, und noch Dünger? Hey, hab ich net vier Dünger gemacht? Dünger und Bakterienproben, okay. Algen, Wasser. Ah, ich hab net alles mitgenommen gehat, ich hab einfach mal so viel. Da war was. Ja, es is schon gut, dass mir den zwoiten Algending gebaut haben. Weil der rettet uns grad irgendwie das Leben. So, wie schaut's jetzt da mit Luft, Wärme, Sauerstoff? Okay. Luftdruck machen die Bohrer, ne? Glaub schon. Da is so das. Also ich weiß net, ob das die ganze Karten is. Weil da kann's vielleicht noch weitergehen. Da hinten is, da is ein ganzes noch net, weil da geht auf alle Fälle nur Teil ab. Aber das wollt ma aa machen, ne? So Ding. Jetzt hab ich das Wasser net geholt. Dödel. Boah. Es is so schön, weil's halt einfach wurscht is, wie du das hinstellst. So. Wir erzeugen 1450 Sauerstoff pro Sekunde. Und 11 Biomasse. Ja, Biomasse is da ein bissel für den Poppes, aber is ja egal. Ah, okay, der is da mit drin. Nahrungszüchter T2. Oh. Sicher interessant. Das is ja sehr interessant. Wie viel Osmium hammer denn jetzt? Zwei. Was brauchen mir gleich nochmal für die Heizung? Den Wärme, Luftdruck. Der macht Wärme 25. Ja, wir brauchen einfach die nächste Heizung. Ach, deswegen hammer ein Ding gemacht, gell? 63 Sauerstoff. Ja, es geht schon dahin. Es geht schon dahin jetzt halt. Was erzeugt nur Sauerstoff? So, drei. Ja, das is halt einfach so ein Witz, ne? Das is halt einfach, also das braucht halt einfach gar keinen Sinn, die Dinger zum Bauen. Wenn die 1450 machen. Das hat er schon 135 gemacht. Und ich kann da nicht mal Sachen drin rein tun. Und das macht mir einfach Sachen, da krieg ich Baumrinde davon. Okay, also Bildschirmkarte, bla. Schild brauch ich da überhaupt nicht. So, was is jetzt wirklich das nächste, was wir kriegen? 600 Millionen? Nö, das is klar. Also die Heizung is auf alle Fälle das nächste. 750 Wärme, das is auch noch nicht. 100 Gasextraktor, das is dann das nächste. Oh, Erzextraktor T2. Ach, okay, das sind dann schon die letzten. Ah, da is das letzte Kernfusionsreaktor. Okay. Oh, das is schon das vorletzte. Baumsamenverteiler T2. Wieso T2? Baumsamenverteiler. Saatstreurakete, DNA. Wasserfilter. T3. Kernfusionsstoff. Heißt das dann Biomasse? Ah, da kommt das. Bei 65 Tonnen. Bei 65 Tonnen kommt das, okay. Aha. Wie viel Strom hammer jetzt überhaupt? Nur 227. Ich kann mir echt schon nimmer die anderen Dinger abbauen. Weil die einfach auch immer noch braucht werden. Mir kannten halt noch mehr Atomkraftwerke bauen, aber ich find halt jetzt nicht, dass das grad Sinn macht, das zu machen. Ich tät jetzt eher noch schauen, dass wir mehr Bohrer aufstellen. Aber ich glaub, dass wir, ah doch, wir haben noch Osmium. Oder mehr Heizungen. Mir kannten Heizungen einfach aufbauen, ne? Einfach mal Heizungen. Ja, schau mal, wie viel Ding wir haben. Oder brauchen wir nicht, brauchen wir für irgendwas anderes diese Scheißdinger da? Ja. Für die Raketendinger, okay. Für die Raketendinger brauchen wir das. Dann eventuell Biomasse-Raketen. Dass wir einfach Biomasse extrem fördern. Kann man natürlich auch machen. Das war super. Aber Limasamen haben wir aber, glaub ich, gar nicht so viel, ne? Kann das sein? Wir müssen mal die Dinger abbauen, dass wir Limasamen kriegen. Biomasse-Multiplikator plus 1000 %. Oh, 1000 % ist schon viel, ne? Erhöht die Geschwindigkeit, mit der sich Osmose ausbreitet, durch die Verteilung von Ja, okay, zwei Superlegierungen, ein Dünger. Zwei Super, ein Dünger. Machen wir erstmal den Dünger, oder? Kann man den überhaupt, ja, können wir sogar noch anbauen. Ein Dünger. Ein Dünger. Dann zwei Super. Okay. Ah, mir haben das net mitgenommen, gell? Mir haben das hinten lassen, das Raketentriebwerk-Dings. Das brauchen wir für das da. Frage is, macht's mehr Sinn, wenn wir einfach das schnell holen? Ich soll halt ernsthaft net so viel Zeig rumliegen lassen, ne? Am Schluss weißt du dann allweil nimmer, wo's is. Bin mir jetzt nimmer mal sicher, ob das da hinten is. Es kann sei, aber es kann da net sei. Wahrscheinlich waren wir dreimal so schnell, wenn wir's einfach schnell gemacht hätten. Aber wir haben halt auch so viele Iridiumstäbe. Es is unglaublich. Ich hätt net gedacht, dass wir so viel von denen haben. Ah, is nix, oder? Okay. Iridium is ja immer noch so viel da, ne? Also das nächste. Bitte sag, dass da. Oder es is. Oh nein, es kann sein, dass es vorne im anderen drin is, gell? Aber ich glaub, dass ich da einer da hab. Beim ersten Mal. Hab ich das, glaub, ja, beim ersten Mal hab ich's dabei gehabt. Nehmen wir mit. Schauen wir mal, was vorne noch drin is. Eventuell kann man mal kurz, ganz kurz en Sneak Peek irgendwo anders hin, da hinten zum Beispiel, was is da drin? Oh, da is noch Uranstab. Also wenn wir Uranstäbe finden, nehm ich jetzt alle mit, weil man weiß halt einfach gar net, wo man so nochmal braucht. Man hätt auch net jedes Mal irgendwie Dinge abarbeiten. Da is halt einfach überall nur Schrott drin, Alter. Das is halt das Hauptproblem. Was haben wir da drin? Nur Eier da. Ich weiß halt net, dass ich Eisen mit aufgenommen hab. Das macht überhaupt keinen Sinn. Warum soll ich die Eisen von unten mit aufnehmen? Das macht null Sinn. Hat da unten noch irgendwas Sinnvolles? Ah, da is noch Uran. Nehmen wir ausnahmsweise jetzt mit. Eigentlich da is net, aber wenigstens was Sinnvolles, als wie das restliche Zeig, was der da gehabt hat. Okay, dann was auf der anderen Seite? War da noch was? War da noch was Kistenmäßiges? Ich tät das eigentlich gern wieder bitte, also, dass du das wieder benutzen kannst da unten. Das war, tät ich übel feiern einfach. Bohnen, Bohnen, Bohnen. Er hat so viel Zeig, Alter. Und jammert rum, Alter. Wo ein Wille, da ein Weg, sag ich da bloß, ne? Okay. Sauerstoff tanken. Dann schauen wir mal kurz da hinten, weil da hab ich noch gar net ausgeschaut, was da so is. Aber ich glaub, da is jetzt überall endlose Wüste. In diese Richtungen. Ich glaub, da kommt nix mehr. Also wenn ich Pech hab. Ja, obwohl, da schaut's jetzt net so aus, als wär nur flache Wüste, da schaut's schon nach, ja, du kannst noch was entdecken da. Schaut das jetzt aus. Ja, was is denn los? Sie merken schon, glaub ich, net, dass man da is. Ich glaub, die merken so net, dass man hergeht. Ich überleg, das überall Wüsten. Da is das Ding. Und richtig schön haben sie erst das. Vor allem, die Karten kannst du übel fett noch machen. Da kannst du noch so viel Sachen machen. So, wann geht's O2 so schnell runter? Ring des Todes is da. Da werren mer jetzt ach noch kurz dran vorbeischauen zum Luft holen. Aber ich wollt eigentlich die ganze Zeit da dahinter mal weiterführen. Und einfach insgesamt einmal so schauen. Weil das schaut absichtlich nicht schlecht gemacht aus. Das haben se extra noch schee gemacht, weil se da irgendwas wahrscheinlich machen. Oder so. Ich glaub, dass die die Texturen da schon ein bissel bedenken, wieso und was. Ah, ne, lass mich da mal gucken. Das is noch nicht fertig, ne? Ja, sie wollen noch nicht, dass man da hinter geht. Man merkt schon. Lass mal kurz beim Ding vorbeischauen. Also da schaut's jetzt schon so aus, als sollt man da hinter gehen. Ja, da schaut's sehr gut gemacht aus jetzt. Die sagen da so, ja, da sollst hiegehen, da, schau, da is was. Die hinten die schon hart drauf hin, wo du hiegehen sollst und wo nicht. Ja, da haben fette Berge, da is die Textur von Boden anders. Da is nicht so Standard-Sandtextur, ja, ich bin dabei. Da is zum Beispiel überall schon Wasser, oder? I'm on the way. Jesus. Da is ein Uranstab. I knew it. Kürbiskerne, Auberginensamen. Kürbis. Bohnen, Bohnen, Bohnen. Ja, was schmeißen mer jetzt ab? Die schmeißen mer ab. Jetzt fahren mer da so ein bissel auf. Weiß ja, wo ich bin. Dem her. Ja, aber wenn mer jetzt, also ich wollt eigentlich die Folge da schon aufstarten und da in die Richtung. Kennen haben mer jetzt ja schon gesehen, mehrfach. Aber den haben mer auch noch nicht ganz so geschaut. Weil auf der Seite zum Beispiel waren mer noch gar nicht. Kann sein, dass da auch noch was is. Ich werd jetzt nicht da alles erforschen, weil jetzt müssen mer mal kurz zurück. Da haben mer ein bissel ausbauen, das Zeug. Dann wieder ein paar Sachen mehr haben. Möcht Heizung haben, die nächstbessere. Und dann gucken mer mal. Also ich versprich's euch, nächste Folge gehen mer da raus und schauen mal, wie weit dass mer gehen können. Nehmen mer Standardsachen mit, dass mer ein Häusl aufbauen können. Weil ihr wisst ja, wie's is. Da lässt sich dann auch vom Spiel nimmer so machen, wie du möchtest. Sondern man muss dann so, wie's Spiel möcht. Da eigentlich noch was drin. Ach, das is so ein Herstellungsding drin. Ach, das is vom Jetpack, okay. Ah, okay. Da hinten waren mer auch schon lang nimmer. Oh, das is Moos am Boden, ne? Ich denk so grad, deswegen is das so grün überall. Boden wird grün. Deswegen. Oh. Braucht man eigentlich nur für so einen Kernreaktor. Wie fett die Bohrer einfach han. Siehst einfach schon von Kilometer weit weg, ey. Braucht man für das da. Ah, okay, Schwarzpulver. Okidoki. Da geht der Staub durch, das is auch mal interessant. Ach, das wollt mer. Die Biomasse-Dings wollt mer starten. Ja, Moment, wenn's da Raketen abholst und dann einfach ganz was anderes machst. Ah ja, die haben mer noch nicht dabei. Die haben mer noch nicht dabei. Da war was. Was brauchen mer für die Heizung denn nochmal? Titan, Silizium, da mal kurz. Titan, Silizium. Stellen mer noch eine Heizung ein. dann eigentlich so dunkel jetzt? So dunkel war's schon gar lang nimmer. Stockfinstere Nacht oder was? Was is nei? Baumrinde. Hey, aber der Strom is net aus, oder? Baumrinde. Nee, der Strom is net aus. Nee, nee, nee. Baumrinde und Lirma-Samen. Die Rakete. Und für das. Aber jetzt da noch. 2, 4, 6, 8. Jetzt hätten wir genau neun da. Jetzt müssen wir die eine Raketen wegschicken und dann schauen wir, was wir für Uran-Raketen brauchen. Schauen wir, was wir für Uran-Raketen. Warte mal, kann ich da wieder nachschauen? Ja. Ja, braucht man gar kein, hey, wir brauchen gar kein Uran für das. Wir brauchen bloß für den Raketenantrieb gar Uran, oder nicht? War das nicht irgendwie so? Oh, Wasser. Oh. So. Jetzt haben wir dort so 82 Prozent. Oh. Okay. Geht richtig rund. Hey, mit 63, warte mal. Haben wir jetzt nicht gleich die Heizung freigeschalten? Nein, nein, das ist Wärme. Wärme ist 63, aber da haben wir jetzt auch gleich so weit. 57, da haben wir noch lang nicht. 100, da brauchen wir auch noch ein bisschen. Da ist das nächste 600. Das ist das Gesamtding. Ja, Applied Chips und Schlüssel, ja klar. Dass du dann sagst, wir haben auch keine Sachen zum mit Schlüsseln, du Dödel. So. Rain, rain. Sonst hätt ich, weißt du, dass wir sowas machen, dass wir so viel Iridium haben. Und jetzt sitzen wir da und brauchen wir's nicht. Oder benutzt mer's halt nicht richtig. Jetzt passt's doch nicht ein. Macht man halt da. Titan, Silizium, Titan. Titan. Silizium. Haben wir noch Alu da? Ja. Dann, wenn wir nochmal beides. Stellen wir einfach noch mehr Heizung ein, das ist mir doch egal. Das sind Heizungen T3, Alter. Gehen wir da wieder her. Titan, Silizium, Titan. Silizium. Oh, wenn wir noch ein Titan, dann haben wir noch drei Heizungen hinstellen. Alu haben wir, glaub ich, mehr. Oh. Oh, das ist ja akkurat, Alter. Akkurat ist das halt. So. Da schau her, Nasenbär. Uns fehlt jetzt für Heizungen, fehlt uns jetzt nur Alu, Silizium und Titan, ne? Dann haben wir immer nur drei Stäbe. Ah, wir haben immer noch mehr. Ja, zwo müssen wir aufheben. Da jetzt mal so. Aber wir kann man, nein, wir können wir grad gar nicht. Bauen wir nur zwei Heizungen. Gehen wir schnell zum Erzextraktor mal. Und holen wir da ein paar Sachen ab. Dann sollte man eigentlich wieder Heizung bauen können. Das, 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 das. Okay. Nehmen wir einfach den Rest noch mit. Dass man das einer tut. Also das ist schon einer von den besten Spots, hab ich das Gefühl. Aber nächste Folge müssen wir uns echt jetzt auf Pilzsuche machen, weil wenn wir kee kriegen, dann, also wir können halt einfach nichts machen dann. Gar nichts. Jetzt stellen wir nur links an, glaub ich, kee, ja. Was an kee? Wo stellen wir nur her? Wie schaut's jetzt mit Wärme aus? 16.700 machen wir jetzt. 3 Kilo pro Sekunde. Biomasse. Wie können wir noch mehr Biomasse produzieren eigentlich? Ich glaube nur durch Raketending, oder? Ja, mir kann man noch Heizung bauen, ne? Fällt mir grad auf. Ja. Stell mir noch Heizung irgendwo hin. Okay. So, jetzt schauen wir mal, wie können wir noch Biomasse produzieren? Wir nur in dene Dinger, ne? Und da produzieren wir halt nicht viel. Biomasse. Aber was wir mit denen da machen? Naja, die dann halt Biomasse hauptsächlich. Und die kann ich nicht machen, weil ich kein Biokunststoff herstellen kann. Oh. Okay, wir müssen nächste Folge jetzt echt wegen Ding suchen. Pilzsamen. Braucht man unbedingt die Pilzsamen für Biomasse. Es macht einfach keinen Sinn, dass ich immer Raketen aufschieß für Biomasse und dann nichts davon hab eigentlich. Und DNA-Manipulator. Ich weiß halt nicht, was das Sinn hat. Ein DNA-Manipulator. Den hab ich noch nicht mal freigeschalten. Lass mal an Freischaltmonitor noch gehen. Manipuliert DNS, um neue Gene zu erschaffen. Aber. Hä? Muss ich vielleicht das erst freischalten, dass ich Pilze kriegen kann, oder wie? Oder? Erleid einen globalen Generationsbonus durch die Verbreitung von Samen aus dem Weltraum. Kann ich eigentlich in dieser Baumrinde rein da? Ich glaub nicht, oder? Das müssen wir jetzt ausprobieren. Probieren wir jetzt mal schnell. Ich glaub nicht, dass das geht. Das war ja. Ich glaub nicht, dass das geht. Nee. Geht auch nicht. Das hab ich mir schon gedacht. Das hab ich mir schon gedacht. Hallo. Danke. Oh, das sind noch 400er. War vor der Haustür 400er? Ich glaub schon, gell? Ja. Also 400er drin, ja. Aber hätt man noch 400 oder so. So, dann da so 150er drin. Und die Biomasse. Ah ja, die machen auch noch Biomasse. Die erzeugen noch. Ah, die Dreier-Dinger. Die müssen die machen. Dünger, Dünger. Da haben wir. Okay. Aber was brauchen mer, was kriegen mer als nächstes von Biomasse? Das is halt die Frage. Müssen mer kurz zum anderen Bildschirm hinter. Ui. Nahrungszüchter brauchen mer überhaupt net momentan, meiner Meinung nach. Der bringt uns aa nichts. 35 Tonnen, Alter. Baumsamenstreuer. Dann nur mehr 30 Tonnen mehr. Okay, okay, nächste Folge is, ich sag das jetzt, weil ich mach's jetzt gleich noch. Nächste Folge dän mer noch hintern Ring schauen, weil mir haben jetzt dann gleich ein Moosding. Mir werden jetzt dann schauen, dass mer kurz vorm Moos wieder echt zuschalten, wenn mer da fertig haben, und dann schauen mer, was los is. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da, lasst ein Kommi da. Links oben geht's zum letzten Upload, links unten zur PlanetCrafter Playlist und rechts direkt zum Kanal. Also, Habidere.